Święty Pieter siedział se na fotelu bujanym, popijał herbatka przed tą bramą niebieską, oglądał se takie te stare księgi niebiańskie. Nagle taki łomot i wleciał taki hop. No on już stał, żeby go tam przywitać, a hop się nagle stracił. No zaś siada do tego fotela, już się chce rozsiadać. Nagle zaś ten hop wleciał, już ten zaś wstawał, a ten zaś się stracił. Tak się jeszcze trzeci raz powtórzyła ta sytuacja. W końcu święty Piotr siadł do tego fotela. Se tak oddychnął i go do... Ach, te reanimacje. Po śmierci Frącik dostał się do nieba. Włazi tam, otwiera mu tam aniołek. Go do Frącik, słuchaj, Jezus, święty Piotr i Maryja są na spacerze. Siadaj tu na stołek i czekaj. Ten siadł na ten stołek, ale patrzy się na dół, a tam na placu u Trudy Żelazkowej jakiś złodziej kradnie jej ze sznury susząco się pościel. Łap za stołek, już chce ciepnąć, a tam z tyłu go ktoś łapnął za ramię. Ogląda się, a to Jezus. I Jezus mu go, wiesz co, Frącik? Jakby wszyscy tak chcieli postępować jak ty teraz, tu, to w niebie by nie było żadnych mebli. W drodze do nieba spotkali się takie dwa chopy i jeden drugiego się pyta, no a jakżeś umarł? Wiesz, ja z zimna, a ty? Ja ze zdziwienia. Co ze zdziwienia? Jak to było? No wiesz co, przyłaża ci wcześniej do domu, patrza się, moja baba cało poseblekano, jeszcze tako spocono. No wiadomo co było i zacząłem go szukać. Pod łóżkiem, na szranku, za gardiną, na balkonie. Kajonie patrzał, wszędzie żek przeszukał, coraz bardziej nerwowy i zdziwiony, że go nie ma. I tak, że się zestresował, zdziwił, że ach, umarł. A ten drugi mu go do, widzisz, głupolu, jakbyś wejrzał do zamrażarki, to by my łoba żyli. Do nieba dostała się taka młoda dziążka i od razu się tam chce zapisać do tego uprzywilejowanego rewiru dla dziewic. Ale badanie musi przejść. Właśnie komisja niebiańsko-ginekologiczna zebrała się tam, badają ją. No i potem ten główny lekarz go do świętemu Piotrowi. Święty Piotrze, tu właściwie tu jest wszystko w porządku, ale jednej rzeczy nie rozumie. Skąd się u niej na tej błonie dziewiczej wzięło 7 takich małych skaleczeń? No, ten się też zdziwił. W końcu się pytają tej działchy, no, a jak się nazywasz? No, Królewna Śnieżka.